Avanenud on selle aasta Tallinna restaureerimistoetuste voor. Raha saab küsida ajalooliste hoonete korda tegemiseks, seal hulgas ka näiteks katuse või fassaadi taastamiseks. Korteriühistud on jätkuvalt hädas elanikega, kes viivad vana mööblit prügikastide kõrvale vedelema. Tulemas on kevad suur puhastusaeg. Nii võtavadki Tallinna jäätmejaamad terve järgmise nädala jooksul suurprügi vastu tasuta. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Tallinna avas restaureerimistoetused ajalooliste hoonete taastamiseks. Maksimaalne toetussumma ühe objekti kohta tõusis 35 000 euroni ehk 5000 euro võrra suuremaks kui möödunud aastal. Sitsi tänav üks korteriühistu sai restaureerimistoetust möödunud aastal, et vahetada majal katus ja teha korda fassaad. Ta sai linnalt maksimaalses mahus ehk 30 000 eurot toetust. Restaureerimiseks oli ka viimane aeg. Nüüd selle maja puhul oli siis nüüd selgelt näha, mis juhtub, kui on õige aegselt tegemata kõik hooldused ja remondid. Et nüüd me maksime siis selle eest kõva hinna. Ka toetuse taotlemine oli suhteliselt raske, kuigi linnaametikud aitasid. Erinevate pakkumiste saamine oli omaette kunst. Kõik pidi olema tehtud õigel ajal, oli tähtajad ja siis me väga olime hädas. Hobuse peal tänaval asuv kunstnike liidule kuuluv ateljeehoone sai aga hoovifassaadi korda tegemiseks Tallinnalt toetust. Seda maja korrastataksegi jupikaupa. Kuidas raha parajasti on? Me oleme nüüd seda sisehoovi renoveerinud juba 4 aastat ja kogu maja tegelikult välisilmet rohkem kui 10 aastat. Et teeme seda tükkhaaval, aga Tallinna toetus aitas meil renoveerida sisehoovi fassaadi, teha osaliselt korda aknad. Tallinn avas naistepäeva aegu restaureerimistoetuste taotlemise. Tallinn jagab restaureerimistoetusteks tänavu 450 000 eurot. Toetuse taotlust võivad esitada kõik need, kellel on vara Tallinna vanalinnas, kes on varaomanikud ehitismälestistele, kellel on ehitis, mis on tunnistatud väärtuslikuks või väga väärtuslikuks üldplaneeringu alusel või kes elavad miljööväärtuslikus piirkonnas. Taotlusi võib esitada kuni 7. aprillini. See, et inimesed viivad vana mööblit maja ette prügikastide kõrvale vedelema, on juba nii tavaline, et ühistud ei vaevu muud tegema kui lihtsalt pidevalt kolataksot tellima. Nii, aga makstakse see kinni muidugi kõigi elanike taskutest. Et aga suur jäätmed ei satuks suvalistesse kohtadesse, käivitavad Tallinna jäätmejaamad taas suur jäätmete tasuta kogumise kampaania. Vana mööbli risu lageda taeval, prügikasti taga või veelgi hullem looduses on aastaringne nähtus. Näiteks Mustamäel sõpruse puieste 208 korteriühistu juht Jüri Mäevere ütleb, et tema pole osanud muud välja mõelda kui tellida igakuiselt, vahel iganädalaselt lisaks prügiveole ka kolatakso teenust. Alles sai 40 rehvi kolataksoga ära viidud. Need ongi kõik suurem probleem minu jaoks oleks. Et ma korjan siit kokku ja kui sa jätad siia need välja vedelema, siis tuleb kohe juurde neid. Praegugi leiab maja eest prügikasti tagant kellegi vanad mööblitükid koos kelguga ning üle öö on hoone trepikotta ilmunud ka üks vana katkine diivan. Kuhu ta, mis ta see diivaniga teeb? Kuidas see ikka ära viib? Praegu minu nägemus on olnud, et toogu siia diivanide värgid viime ära. Ja ka paljud viivad ka ise ka ära. Ühistu poolt tellitud kolatakso eest tuleb muidugi maksta kõigil korterelanikel võrdselt. Mööbli risude omanike ei õnnestu ka 170 korteriga hoone puhul nii kergesti tabada. Eriti kuna sageli tegutsetakse pimedas. Et sarnane pilt avaneb mujalgi linnas, eriti kevadel, mil on suur puhastuse aeg, võtavad Tallinna jäätmejaamad taas järgmisel nädalal kampaania korras vastu erinevaid suurjäätmeid tasuta. Ühe elaniku kohta võetakse maksimaalselt 3 kuupmeetrit suurjäätmeid. See on umbes niimoodi, et ühes auto järel kärus mahub ta ilusti ära.
Tegelikult on tore see, kui näiteks toote tahkliite, mööblit või midagi taolist. Noh, lõhkuda kodus laiali, siin on lihtsam, on lihtsalt ära anda. Me võtame igal juhul kõik vastu, mis aga tuuakse. Igal ajal saab ka tasuta loovutada kodumasinaid ning autoreffe. Lisaks plaanib Tallinna jäätmejaam ka mai kuuks eraldi ohtlike jäätmete kogumise kampaaniat. Rohkem infot leiab aadressilt tallinn.ee jaatmekeskus. Kuidas teie poes oma igapäevast toidumoona valite? Kas mõtlete ka sellele, et kui ma miskit head paremat koju viin, mis on selle mõju keskkonnale või kliimale tervikuna? Sest tegelikult me kõik ju tahame teha looduse ja planeedi vaates hoolivaid valikuid, aga tegudes ja elustiilis see tihti ei väljendu. Kuidas siis leida tooteid, mis hoiaksid keskkonda rohkem? Kohe saame selgust. Kliima- ja käitumiseksperdid tulid kokku ja arutasid, mida saavad teha riik, tootjad, tarbijad, et kliima jalajälg oleks väiksem ja säästlik mõtteviis, jõuaks inimeste peadest ka igapäevasesse tarbimisse. Kliimasõbraliku hommikusöögi nippe jagas ka armastatud kodukokk ja toidublogija Tuuli Mattiisen. Siin on nüüd siis kõik teil valitud tooted, mis kliimale haiget või keskkonnale haiget ei tee. No ma usun küll, sest need vaagnatäied, kuigi siin tundub, et just kui oleks hakkliha, et tegelikult see on täiesti veega, et siin ei ole ühtegi loomset toiduainet. See on teie tavaline hommikusöök? Ei ole. Tegelikult on niimoodi, et ma ise ja minu pere ka, et me oleme täiesti omnivoorid. Küll, aga me oleme aega... Mis see tähendab? No see, et me sööme ka piima- ja lihatooteid, aga oleme kindlasti vähendanud seda. Et, ja vahete vahel asendame siis just sellise, noh, ma tõenud, et sellise väga maitsva suupiste saab teha täiesti taimselt, et sa ei pea nagu ka sööma ainult siis, ma ei tea, juurvile hautist. Et tegelikult saab mängida väga mõnusalt taimsete toidainetega. Kui me silt kiirelt üle käime, mis täna siis on menüüs täpsemalt? Mida kodus ise ka teha? Ja, siin on selline aasiapärased suupisted, et natuke kevadet sisse tuua. Et salati lehele on siis Orkla Naturli kaubamärgi selline hakmas, mis ei ole liha, mis on soja valgust tehtud. See on siis maitsestatud aasiapäraselt ja krõbedad riisinuudid on ka siin juures. Siin on vegan nagitsad, mis on siis hernekreemil ja krõbeleival ja peale on pandud tõrtsuke põltsama ajiga salatit, et sellest võidi särtsu anda. Ja siin on peedi kikkererne kot. Kotletid, siis suitsu lõhe on tegelikult porgandis tehtud ja no, vahele mädarika kreem, kus ma siis ka põltsama mädarikast kasutasin. Nagitsast migatajas menüüst lahti saa, olgu see roheline või mitte? No see nagitsa on hernevalgust. See on täiesti roheline. Eesti toidutööstuses on kasutusse tulnud uus innovaatiline kliimamõjumärgis. See aitab teha just kui kestliku tarbimise valikuid lihtsamaks. Ei ole oluline, et iga üksik toit meie toidulaual oleks tingimata väikese kliimamõjuga, aga on oluline, et me teeksime need valikud selliselt, et see komplekt kokku siis oleks mõistlikkuse piires, oleks tasakaalus. Ehk et on okei aegajalt nautida su vähema kliimamõjuga tooteid, aga on oluline olla teadlik, et siis olla võimeline ka tasakaalustama seda teiselt poolt selliste väikse kliimamõjuga toodetega, et meie toitumine komplektis saaks olla planeedisõbrannikum. Seni maksis Tallinna linn hooldaja toetust puudega lähedase eest hoolitsavale inimesele. Nüüd saavad toetust taotleda kõik, kes ajutiselt erivajaduse tõttu võtavad hoole alla oma lähedase. Volikogu poole läks teele määruse muudatus, mis sätestab hooldajate nimetamist lähedastele. Siiamaani oli seotud see ikkagi puudega, erivajadusega, aga kui mingisugused traagilise juhtumi tagajärjel jääb üks pereliikmes abituse olukorda, kus teda on vaja hooldada kodus, siis lisavõimalusena siis oleks see ajutine lahendus, kui keegi lähedastest tahab tulla töölt ära ja olla kuni pool aastat kodus oma lähedasega, et teda aidata sellest seisundist, siis on tal tagatud linna poolt tervisekassakatte ja tööstaaž. Eri vajadus võib tulla kas töö- või liiklusõnnetuses, aga ka igapäevases elus toimetades. Eri vajadus ei tähenda kohe puude määramist. Me lihtsalt laiendame natukene võimalust hooldaja toetust, hooldaja määramiseks ja hooldaja toetuse saamiseks. Ehk tulevikus tahame luua võimaluse määrata hooldaja ja hooldaja toetus ka neile inimestele, kellel on lühiajaline vajadus hoolduse järele ja nad ei peaks selle tõttu taotlema puuet. Abivajadust hindavad linnaosade sotsiaalhoolekande osakonna töötajad,
teevad kindlasti ka kodukülastusi, nagu see tavapäraselt käib. Uus võimalus avaneb nii pea, kui Tallinna linna volikogu on määruse kinnitanud. Reedel algavad Tallinnas taas Tondi raudteele sõidu ehitustööd, millega seoses suletakse 15. märtsist kuni 1. augustini Tondi trammide lõppjaam. Sellel ajavahemikul lühendatakse trammide number 3 ja 4 vana lõuna trammide lõppjaamani. Trammid number 125 jätkavad tavapärasel liikumisteel kuni 3. maini. Tondi raudteele sõidu ehitustöödega seoses toimuvad ka freesimis- ja asfalteerimistööd Kotka tänaval. Trammide ümberehituse ajaks suletakse ka Tondi tänava lõik Alevi tänava ristmikust kuni Tondi ülesõiduni. Täpsem info on leitav veebilehelt transport.tallinn.ee. Ligi 16 aastat on Tallinnas ringi sõitnud ja linna elanikele lugemisvara laenutanud raamatukogu buss Katariina Jee. Nüüd on Katariina Jeel aeg pensionile minna ja valmimas on uus raamatukogu buss, mis ootab toredat ja meelde jäävat nime. Ka Katariina Jee nimi leiti idee konkurssi kaudu ja see võeti linna elanike poolt hästi omaks. Uus buss tuleb praegusega sarnane. See hakkab liikuma marsruutidel üle linna, sõitma külla lasteaedadele, koolidele ning seda võib kohata ka erinevatel välisündmustel. Raamatukogu bussi nimepakkumisi saab edastada Tallinna Keskraamatukogu kodulehel 24. märtsini. Alates sellest nädalast oodatakse kõiki vaatama ühiskonna kriitilist tantsulavastust Võimu võim. Sakala teatrimajas etenduse on loonud Eesti pikim ajalooga kaasaegse tantsukollektiiv. Fine Five'i uus lavastus toetub tekstiliselt Ülo Voogla USA-le Võim kõige raskem koorem ja Julie Diamondi raamatule Võim kasutaja käsiraamat. Olenemata sellest, kuidas me võimu määratleme, hüpnotiseerib, ja hirmutab see meid nii samuti nagu tuligi. Ma arvan, me saime materjali väga palju elust endast, mis meie ümber toimub, mis toimub tegelikult terves maailmas. Me oleme täiskasvanud inimesed ja me peaksime rääkima teemadel, mis on täiskasvanud ja mis on praegu kõikagi kogu maailmas olulised. Meid on huvitanud just nimelt see, et mis juhtub kehaga, sest kui ta mõjutatud võimust, kuidas keha tegelikult tunneb. Ja me kasutame selliseks mõju avaldamiseks mitut laadi võim. Võim, mis on meile ametlikult antud meie sotsiaalse staatuse või positsiooni kaudu. Võimul on ahvatlev, kuid hukutav valjukõld. Võimuga käivad kaasas võimu kuritarvitamise vahendid. Fine Five ootab peakees suurejooneline 35. juubel. Kuigi lähiaastail on plaanis mitmed rahvusvahelised üritused ja esinemised, ei jääta Eesti rahvast kultuuri ja kunstita. 23. märtsil me kutsume kõiki Kadrioru muuseumisse, kunstimuuseumisse, kus me päevase etenduse vormis kell 2 näitame ühte lavastust, mis on selline liikuv lavastus mööda Kadriorulisi erinevaid ruume. 25. märtsil kutsub Fine Five vaatama maailmas teed sillutavat balettitruppi Tbilisi Contemporary Ballet. Seni oodatakse aga kõiki tantsulavastusele Võimu võim Sakala teatrimajas 13. kuni 17. märtsini. Pärast etendust ta võib-olla huvitub veel rohkem nendest allikatest, millele me toetusime ja võib-olla ka sellest teemast inimlikus mõttes ja mis suhtes tema on teiste inimestega ja maailmaga. Kevad hakkab ennast järjest enam näitama. Nädala lõpuks kerkivad õhusooja maksimumid 12 graadi juurde, aga vaatame üle ka Tallinna ilmateate. Kolmapäeval pilves ilm soojakraade kuni 4. Neljapäevaks lubatakse samuti pilves sademeteta ilma, sooja tulemas kuni 7 graadi. Reedel pilves ilm hommikupoolikul sajab vihma. Soojakraadid kerkivad 8. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!